A nath ddechrau off yn hapus ond yn gyflym troi'n sir wrth I ddechrau dod o gwmpas TV 5 gwaith y dydd. Oedd hi'n gwisgo fi lan mewn siôl a het a bwydo fi te o hyd. A roedd ei llygyd hi fel losin a'i trwy'n hi fel clai. Hi yw'r math o fel sy'n rhoi'r goosebumps wrth agosau. Ond roedd y coesau hi yn plastig a'i calon yn plwm ato fi. So es